สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ Art and Culture Talk โดยสำนักบริหารศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะก็วันนี้เราจะพบกับแขกรับเชิญของเราก็คือคุณโจนาธานแมนอีกครั้งหนึ่งจากคราวที่แล้วที่คุณโจนาธานมาแล้วก็ได้คุยกับพวกเราเกี่ยวกับเรื่องว่าการเป็นคอนดักเตอร์หนทางสู่การเป็นคอนดักเตอร์อาชีพเป็นมีอะไรบ้างก็ชวนเราคิดในหลายๆแง่มุมแล้วก็วันนี้ก็คุณโจนาธานก็จะมาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งก็จะพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องหลักการที่เขายึดถือมาสำหรับการเตรียมสกอร์การศึกษาสกอร์สำหรับการอำนวยเพลงก็ที่ว่ามีเรื่องของ head heart และก็ hand นะคะ3เรื่องก็สำหรับท่านผู้ชมก็ติดตามชมกันอยู่ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะก็ตอนนี้เราไลฟ์อยู่ใน2ช่องด้วยกันก็คือFacebook page CU Symphony Orchestra แล้วก็ page CU Art Culture แล้วเราก็จะวิดีโอเราก็จะไปเก็บไว้นอกจากจะอยู่บน Facebook นี้แล้วก็จะเก็บไว้ในYouTube ช่อง CU Art Culture เช่นกันก็ถ้าดูไม่จบยังไงก็เดี๋ยวมาตามดูกันต่อได้นะคะแต่ว่าท่านที่อยู่ตรงนี้ก็ถ้ามีคำถามอะไรหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรก็สามารถเขียนเข้ามาได้นะคะในคอมเมนต์ก็เดี๋ยวเราก็จะจัดการถามแขกของเราต่อไปโอเคค่ะถ้าอย่างนี้ก็เดี๋ยวเชิญพบกับคุณโจนาธาน Hi hello Hi, good to see you. Good to see you again. I was making some introduction about you being here last time, and you were giving us ideas and share the experience about how to be a career conductor. And now you're gonna be sharing with us about your conducting principle of conducting that you mentioned about head, heart, and hand. So yeah, the stage is yours. Yeah, thank you so much, Dr. Jody. It's great to be back. Yeah, I think as a conductor, I guess our main role is constantly being prepared to conduct. We spend all our time actually preparing to conduct. I don't know if you want to translate that. Yeah. คุณจนาธานบอกว่าเวลาที่เราเป็นคอนดักเตอร์ก็สิ่งที่เราจะต้องทำอยู่ตลอดเวลาก็คือต้องมีการเตรียมตัวนะคะ The time we actually spend physically with an ensemble and physically performing is actually a very small amount of time in comparison to the preparation that goes into it. ก็เวลาที่ใช้ในการอำนวยเพลงวงหรือว่าในการแสดงเนี่ยจริงๆแล้วเวลาเทียบกับการทำงานทั้งหมดเนี่ยก็เทียบไม่ได้เลยกับการเรื่องของการเตรียมการจะใช้เวลานิดเดียวแต่ว่าใช้เวลาเตรียมกันเยอะ So in this session, I'd like to share my approach and my sort of philosophy for preparing to conduct. ก็ในเซสชันนี้นะคะคุณโจนาธานก็จะแบ่งปันเกี่ยวกับหลักการในการเตรียมตัวสำหรับการอำนวยเพลงค่ะ So I'm going to share a little score study slideshow that I have here. ก็เดี๋ยวก็จะแชร์สไลด์โชว์นะคะ So hopefully you can see on the screen there are 4 fantastic conductors, famous conductors. Some are still conducting, some have retired, some have passed away. But what makes a great conductor? That's my first question. ก็ในสไลด์นี้ก็มีคอนดักเตอร์ทั้งหมด4ท่านที่ให้ดูรูปกันก็บางท่านก็ยังทำงานอำนวยเพลงเป็นคอนดักเตอร์อยู่บางท่านก็เกษียณแล้วบางท่านก็จากโลกนี้ไปแล้วแต่ก็เดี๋ยวก็จะคุยให้ฟังว่าอะไรที่ทำให้คอนดักเตอร์เหล่านี้เป็นคอนดักเตอร์ที่ยิ่งใหญ่ And to me, what a great conductor is an introverted extrovert. ก็การเป็นคอนดักเตอร์ที่ดีก็คือว่าจะมีคำนี้บอกว่า introverted extrovert introverted ก็หมายถึงคนที่แบบเก็บตัวอะไรแบบนี้มีอะไรก็บอกคิดคนเดียวเก็บไว้ข้างในแต่ว่า extrovert ก็คือคนที่บอกว่ากล้ามีความกล้าในการแสดงออก You have to be
very comfortable spending a lot of time by yourself studying and preparing, but then you also have to be very comfortable in front of a large group of people, owning the space and communicating your ideas with them. ก็อย่างหนึ่งก็คือว่าก็จะสามารถอยู่เงียบๆได้คนเดียวแล้วก็ทำงานไปศึกษาเตรียมการไปนะคะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งคือเวลาที่อยู่ต่อหน้าคนฟังหรือว่าอยู่ต่อหน้าวงเนี่ยก็จะต้องสามารถสื่อความคิดไอเดียต่างๆเกี่ยวกับบทเพลงได้ I can speak for my mentor, who's in the top left of the picture on this slide, Bernard Haitink, in that actually he is a very introverted man, but when he's on the podium, he's able to communicate his ideas to a very large orchestra or opera house with singers and an orchestra. ก็อยากจะพูดเกี่ยวกับคอนดักเตอร์ทางมุมบนซ้ายนะคะซึ่งเป็นอาจารย์ของคุณโจนาธานอันนี้คือเบอร์นาร์ดไฮทิงค์ก็ปกติก็ท่านก็จะเป็นคนที่แบบเงียบๆเก็บเนื้อเก็บตัวขี้อายเลยแบบนี้แต่ว่าเวลาที่อยู่หน้าวงก็กล้าแสดงออก So the essence to being a great conductor is to know the music you're leading and then be able to convey this with your whole being to the ensemble. ก็การเป็นคอนดักเตอร์ก็คือว่าจะต้องสามารถสื่อสารคือใช้ร่างกายทั้งหมดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในการสื่อสารบทเพลงเกี่ยวให้กับคนในวงค่ะ Sometimes you'll go to conducting seminars and the teacher will tell the student, you need to be the music, you need to live the music, you need to show the music. But what does that actually mean? ก็อาจารย์สอนคอนดักเตอร์นะคะก็จะสอนคอนดักติ้งก็จะบอกว่าคนเวลาที่คอนดักเนี่ยเราต้องเป็นดนตรีคือใช้ร่างกายคือตัวเราเองต้องเป็นดนตรีทีนี้ถามว่าเวลาที่บอกว่าให้ตัวเองเนี่ยเป็นดนตรีเนี่ยหมายความว่าอย่างไร In my opinion, the approach can be described by the 3 H's: the head, the heart, and the hands. ก็คือจะเป็นคอนดักเตอร์จะเป็นดนตรีได้อย่างไรก็มี3ประเด็นด้วยกันก็คือว่ามีเรื่องของ head, heart กับ hand เป็นตัว H 3ตัวเพื่อความจำง่ายๆนะคะ The head being the objective analysis of the score and the details written on the printed page. What I mean by that is you're taking in the details that the composer has provided us in a way that does not include your emotions and your own opinions. You're literally just taking the information that you receive off the page. ก็อย่างแรกก็คือว่ามีเรื่องของ head ก็คือศีรษะก็คือพูดถึงเกี่ยวกับการวิเคราะห์บทเพลงอย่างตรงไปตรงมาเป็นหลักการเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ดูวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดบนเพลงสิ่งที่คนแต่งเขาเขียนไว้โดยยังไม่เอาเรื่องของความเห็นส่วนตัวหรือว่าความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง We take what's on the printed page, but then we have to ask ourselves what is behind the notes, and that's where the heart aspect comes in, the subjective understanding of what the composer is trying to communicate. What is behind the notes? ก็นอกถัดจากเรื่องของการวิเคราะห์อย่างใช้แบบว่าสติปัญญาหลักการแบบนี้แล้วก็คือว่าต้องดูว่าสิ่งต่อไปก็คือว่าดูว่าเบื้องหลังของโน้ตต่างๆเหล่านี้เนี่ยคอมโพเซอร์เขาเขียนไว้เขาต้องการอะไรเขาต้องการสื่ออะไรอันนั้นก็คือเรื่องของ heart คือเรื่องของหัวใจความรู้สึกแล้วค่ะ And then finally, how does the way that we think about the music and the way that we feel about the music come through our physical body language, our hands, but also our whole body? แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเอาสิ่งที่เราคิดโดยพูดถึงเรื่องของวิชาการเรื่องของโน้ตอะไรต่างๆสิ่งที่อยู่บนโน้ตแล้วก็บวกกันกับความรู้สึกของเราสิ่งที่เราพยายามคิดพยายามตีความว่าคอมโพเซอร์ต้องการอะไรแล้วมันก็จะแสดงออกมาทางเรื่องของโดยการใช้มือก็คือว่าเรื่องของการอำนวยเพลงก็จะเป็นนั่นคือสิ่งที่ทำให้ครบวงจรว่าเราจะเป็นดนตรีได้อย่างไร To be a great conductor, you have to have all 3 of these aspects working.
ก็เพื่อจะเป็นคอนดักเตอร์ที่ดีได้ที่ยิ่งใหญ่ได้ก็ต้องมี3ประเด็นนี้อยู่ด้วยกันนะคะ And I would ask anybody who's a conductor who is watching this to ask themselves the question, which is my strongest H? Am I strong in my head more than my heart, or am I a very emotional conductor and less intellectual? Do I have amazing technique in my hands, but actually I don't give my emotions over to the music? What are you strongest at? What are you strongest at? ก็มีคำถามสำหรับผู้อำนวยเพลงคอนดักเตอร์ที่กำลังดูอันนี้อยู่นะคะให้ลองถามตัวเองว่าใน H 3ตัวเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยมีอันไหนที่แบบเด่นชัดที่สุดจะมีเรื่องของการดูโน้ตวิเคราะห์โน้ตโดยใช้แบบว่าสติปัญญาหรือว่าจะมีเรื่องของการใช้คอนดักต์แบบใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นหลักโดยที่เรื่องอื่นก็เป็นรองไปหรือว่าจะเป็นคอนดักเตอร์ที่แบบเทคนิคการคอนดักต์แบบว่าเป๊ะมากแพรวๆแต่ว่าเรื่องอื่นก็เป็นรองลงไปลองเช็คตัวเองนิดนึง So it's our job to make sure that all three are working well and that we have prepared as best as possible in all three areas. Let's now look at each of these areas in a bit more detail. ก็สำหรับคอนดักเตอร์นะคะก็ต้องพยายามให้ทั้ง3อย่างเนี่ย head heart กับ hand เนี่ยทำงานด้วยกันเป็นอย่างดีแล้วก็มีครบแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมาดูด้วยกันเรื่องของรายละเอียดของแต่ละประเด็นนะคะก็อย่างแรกก็คือเรื่องของศีรษะ So how we think about the music is so important. If when we are conducting, our thinking is unclear, we will not have a clear message to communicate with the musicians in front of us and ultimately the audience who are listening. ก็อย่างแรกก็คือเรื่องของ head ต้องถามตัวเองว่านี่คือสิ่งที่เราคิดอะไรเกี่ยวกับดนตรีว่าดนตรีมันบอกอะไรเราบ้างเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราคิดเรามองดนตรีมองไม่ขาดมองไม่ออกแล้วเราก็จะไม่มีสิ่งที่เราต้องการเสนอจะไม่มี message ที่เราจะเสนอกับวงแล้วก็กับคนฟัง As a side note, that photograph is of Leonard Bernstein studying a score. ก็อันนี้ก็รูปด้านข้างนี้ก็คือคอนดักเตอร์นะคะ Leonard Bernstein ก็กำลังศึกษาสกอร์อยู่นะคะ So the first step to this process is to actually open the score, which can sometimes be very difficult, and then asking ourselves 2 questions: what do we see and why? ก็อย่างแรกนะคะก็ต้องเปิดสกอร์ดูนะคะซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ยากมากกว่าจะทำใจดูโน้ตได้นะคะก็แล้วก็ถามคำถาม2คำถามก็คือว่าข้อที่1ก็คือว่าเราเห็นอะไรในโน้ตบ้างในสกอร์บ้างแล้วก็ถามว่าคำถามที่2ก็คือว่าทำไม And for me personally, actually, sometimes I find the actual opening of the score the most difficult part. Once it's open, then I'm fine. But I think for all conductors, we need to find time in our schedules to really prioritize score study. It won't happen by chance. You really do have to schedule time in your day to devote to it free of distraction. Yeah. ก็จริงๆแล้วเวลาการเริ่มต้นดูสกอร์เป็นเรื่องยากกว่าจะทำใจให้แบบเริ่มดูได้แต่ว่าการจะเป็นคอนดักเตอร์ที่ดีได้เนี่ยต้องทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องแบบสม่ำเสมออาจจะกำหนดวันเวลาไว้ว่าเวลาไหนของแต่ละวันที่เราจะมานั่งดูโน้ต And these 2 questions are really important. Sometimes we jump to the second question, the why, too quickly without really just looking on the page and looking at what is there. Mm-hmm. Why, as in why the composer? Why is it there? Yeah. Why did the composer write it? Yeah. Okay. ก็จริงๆแล้ว2คำถามนี้ถามว่าเห็นอะไรกับแล้วก็คำถามที่2ที่ต่อมาก็คือว่าทำไมหมายถึงว่าทำไมคอมโพเซอร์เขาถึงเขียนแบบนี้บางทีเวลาที่เราดูโน้ตเนี่ยเราไม่ดูก่อนว่าเราเห็นอะไรแต่ว่าเรากระโดดข้ามไปคำถามที่2เลยว่าทำไมคอมโพเซอร์เขียนแบบนี้ As I go through, if anybody has any questions, please do write it in the chat, and we'll leave some time to answer. ก็ถ
ถ้าท่านไหนที่กำลังชมอยู่ถ้ามีคำถามนะคะก็พิมพ์เข้ามาได้เลยในแชทแล้วเดี๋ยวจะตอบนะคะ I would, before I go into the next part, I would say as a general rule to study a score, the best way to do it is to look at the big picture, to scan through the score quickly and see it in a large, a kind of big screen way, and then gradually reduce down to details, rather than immediately starting to get into the details too soon. ก็เวลาสตัดดี้เวลาดูสกอร์ก็เสนอวิธีไว้มี9ขั้นตอนเขาเรียกว่า9 trips ก็คือว่าคือดูแต่ละครั้งเนี่ย ก็ถือเป็น1 trip อะไรประมาณนี้ครั้งแรกที่ดูเนี่ย ขอโทษค่ะก็ดูภาพรวมก่อนตั้งแต่ต้นจนจบเพลงเรื่องของโครงสร้างใหญ่ภาพรวมว่าเพลงนี้เป็นยังไงอย่าเพิ่งคือเริ่มต้นจากนั้นแล้วก็รอบต่อไปก็ค่อยๆดูให้แบบเป็นดูในรายละเอียด The initial moments with the score when you scan through it, when you open it for the first time, when you smell it, actually it's like when you first meet a person. That first impression really counts, and a lot of your first sort of moments with a score, actually there's a lot of information that you will take in. ก็เวลาที่เราใช้คำว่าสแกนก็คือดูแบบดูผ่านๆตั้งแต่ต้นจนจบทุกหน้าเลยมันก็ เหมือนกับเวลาเราเจอคนเพื่อนใหม่แล้วก็เราก็จะมีแบบว่าfirst impression เราก็จะมีความคิดว่าคนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็อันนั้นก็เป็นวิธีเดียวกันกับที่เราดูสกอร์ที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบ But maybe for some of you, this is a new thing for you. So I'm gonna just show you a very straightforward, systematic method of studying a score. It's actually called the 7 trips through the score. I'm calling it the 9 trips through the score. And basically what we do is we focus on a specific aspect of the music each time we look through the score. ก็อันนี้ก็คือที่พูดไปตะกี้ว่ามันก็คือเขาเป็นวิธีศึกษาสกอร์อย่างเป็นระบบก็คือแต่ละครั้งที่เริ่มที่ดูสกอร์แต่ละรอบเนี่ยก็ถือเป็น1 trip เป็นแบบนี้ Here are some examples of things that we could possibly look at as we go through a score. The majority of pieces that we study will contain these trips, as I call them. ก็อันนี้ก็เป็นรวมๆว่าสิ่งที่เราจะต้องดูในสกอร์แต่ละครั้งจะต้องมีองค์ประกอบเรื่องของดนตรีอะไรบ้าง But depending on the piece, you may need more. There may be more categories, and some pieces there may be less categories. อันนี้ก็คือเป็นรวมๆที่เพลงส่วนใหญ่เราจะต้องดูสิ่งเหล่านี้แต่ว่าก็อาจจะมีบางเพลงที่เราอาจจะต้องดูอะไรเพิ่มเติมจากไอ้9อย่างอันนี้หรือว่าบางเพลงก็อาจจะมีไม่ถึง9อย่างแบบนี้ Also, the order of the trips may be different depending on the piece. But here is our list. We have instrumentation, text, form, phrasing, tempo, melody, harmony, dynamics, and special effects. ก็ในสิ่งที่จะต้องดู9อย่างนี้ก็บางทีอาจจะไม่ต้องดูในตามลำดับแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่ามันก็มีข้อหนึ่งคือ instrumentation คือใช้เครื่องดนตรีอะไรแล้วก็เรื่องของคำร้องที่ใช้คือ text form คือคีย์ตลักษณ์ form ของเพลง phrasing ก็ประโยคเพลง tempo ความเร็วใช่ไหมคะ melody ก็ทำนอง harmony เสียงประสาน dynamics ความดังเบาแล้วก็ effect พิเศษต่างๆ So let's look at each one a little bit. So instrumentation, this, it sounds very straightforward, but who's playing and who's singing? ก็อันนี้อาจจะดูตรงไปตรงมามากๆ instrumentation ก็ดูว่าใครเล่นอะไรแล้วก็มีใครเล่นในเพลงนี้บ้างหรือว่ามีใครร้องในเพลงนี้บ้าง Sometimes we take this for granted, but I really encourage you to really know exactly who is playing in each piece. Practical reasons, for example, will be for rehearsal scheduling, for booking musicians, for there's many practical considerations. If we haven't
if we don't know exactly who's playing in a piece, sometimes the musicians themselves can be left hanging around, waiting to play for many hours because we haven't taken enough time to actually know who's playing in our pieces. Good point บางทีไอ้เรื่องที่ว่าใครจะต้องเล่นในเพลงนี้บ้างเนี่ยบางทีเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันมากพอเรามองข้ามมันไปแต่ว่าจริงๆแล้วมันสำคัญมากเพราะมันจะช่วยในเรื่องของการจัดการเช่นว่าถ้าสิ่งที่จะซ้อมวันนี้นักดนตรีเครื่องดนตรีชิ้นไหนที่ไม่ได้ใช้เราก็ไม่ต้องให้นักดนตรีนั้นมาบอกว่าแกลวรอแล้วก็ไม่ได้ซ้อมอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ If you're working with a youth orchestra or if you're working with a choir, do you have the voices that actually that kind of repertoire you can actually do this kind of repertoire? If you're working with a youth orchestra, do you have the required musicians for a piece that contains this instrumentation? Very many practical considerations are taken care of with looking at the instrumentation. แล้วเราก็จะได้เวลาที่เราดูเรื่องของเครื่องดนตรีหรือเสียงร้องที่ใช้เราก็จะได้รู้ว่าอย่างเวลาที่ทำงานด้วยกันกับวงเยาวชนอะไรแบบนี้ก็แบบเด็กเล่นไหวไหมอะไรไหมเป็นอันเนี้ยเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ Also, if you look at the score on the page, it's not super clear, but things like transpositions, the clarinets, are they transposing in B or are they in A? The horns, for example, in this Brahms symphony score, the first two horn players will be in C and the third and fourth horns are in E flat. Do you know your transpositions? Can you read transpositions? This kind of thing is so important, especially if you have to, correct a wrong note during a rehearsal, fix intonation during a rehearsal. You have to be able to read transpositions and know what the transpositions are very clearly. ต่อไปก็คือเรื่องของ transpositions ก็คือดูว่าเครื่องดนตรีแต่ละเครื่องนี่มันเป็นอยู่ในคีย์ไหนอย่างเช่นแบบว่า clarinet ก็เป็น B flat แล้วอย่างเพลงนี้ก็มีฮอร์นที่มีอยู่ในคีย์ C แล้วก็ฮอร์นที่อยู่ในคีย์ E flat เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเวลาที่เราซ้อมวงเราจะต้องรู้ว่าเขาอ่านโน้ตในคีย์อะไรอยู่ The same goes for clefs. Can you read the alto clef for the violas? Can you, in this piece actually the cellos they start in the tenor clef. Can you read the tenor clef and then can you see where in 1, 2, 3, 4, 5, the sixth measure, the cellos return to the bass clef? It's knowing things like this. It's also practical considerations if you're, again, in a youth orchestra, or knowing that if the cellos are playing in tenor clef, can they play that high? This passage may be challenging for them. Have you chosen a good fingering for them to play this passage? Clefs are so important that you go through the whole score and your clefs. แล้วก็ดูเรื่องของกุญแจประจำหลักด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างเช่นอย่างในแนวเชลโลถ้ามองเห็นนะคะเชลโลเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยเป็นกุญแจเทนเนอร์โดเทนเนอร์แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นกุญแจฟาเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเป็นโดเทนเนอร์นี่มันก็คือจะสูงมากเวลาเราดูเราก็จะต้องถ้าอย่างสมมติว่าสอนวงที่เป็นวงเยาวชนวงเด็กๆแบบนี้ก็จะต้องช่วยเขาจะต้องช่วยเรื่องแบบเลือกโพสิชันเลือกนิ้วอะไรเงี้ยให้ถูกให้มันง่ายขึ้นสำหรับเขา And then first entries. So you would go through your score looking for where the first entries are. For example, if maybe the timpani does not start at the beginning of the piece, maybe they join 50 measures into the piece. Have you registered that was the first entry for the timpani? You don't necessarily need to give a big obvious cue with your gesture, but maybe some eye contact that that is the first entry is always appreciated by the player, by the musician. แล้วก็ดูว่าเครื่องดนตรีแต่ละเครื่องเริ่มเล่นเมื่อไหร่นะคะอย่างเช่นสมมติว่าทิมปานีเนี่ยเริ่มเข้ามาที่ห้อง50อะไรแบบนี้เราก็จะต้องเห็นแล้วก็เวลาที่เขาจะเริ่มเล่นเนี่ยเราก็ต้องช่วยเขานิดนึงคืออาจจะไม่ต้องถึงขนาดในบางกรณีอาจจะไม่ได้ให้คิวขนาดนั้นแต่ว่าอย่างน้อยต้องมีเรื่องแบบสบตาอะไรแบบนี้เขาจะได้รู้สึกมั่นใจที่จะเข้าเพราะฉะนั้นแต่ละเครื่องดนตรีเริ่มเล่นเมื่อไหร่ก็มาร์กไว้นะคะ
So there are a lot of things. There are a lot of aspects to instrumentation. All that I've mentioned. Some things I haven't mentioned, but you can spend a whole score study session just looking at the instrumentation. Let's look at the next aspect, text. เรื่องที่สองที่จะต้องดูก็คือเรื่องคำร้อง So if you're doing a choral work or an operatic work, anything with singers, the text should be your number one priority to understand it. The language, if it's in another language that you don't understand, translate it, learn how to pronounce it, really work on the text. ก็ในเรื่องของคำร้องถ้าทำเพลงที่เป็นเพลงคอรัสหรือว่าเป็นเพลงออเปร่าแบบนี้ก็ต้องดูว่าคำร้องมันเป็นภาษาอะไรทีนี้ภาษาอะไรก็ต้องดูว่าจะอ่านออกเสียงยังไงแล้วก็มันก็แปลว่าอะไรด้วย If I'm working on a vocal piece, I always begin with the text. I do not start with the music. I really study the text immediately. The other thing is if it's a song that's based on a poem, I'd study the poetry, study the meaning of the poem, really get to know the text because it will inform so many of your musical decisions. ก็เวลาที่คุณโจนาธานทำเพลงถ้ามันมีแนวร้องอย่างเงี้ยอย่างแรกเลยเนี่ยตอนที่ต้องดูคือดูแนวร้องเพราะว่ามันจะสำคัญมากดูว่าเนื้อเพลงเนี่ยมันมาจากไหนถ้ามันเป็นบทกวีก็ต้องดูว่าบทกวีมาจากไหนแปลว่าอะไรแล้วมันก็จะมีเรื่องของแบบความหมายลึกอะไรแบบนี้แล้วเวลาที่มันเป็นเพลงร้องเรื่องการคำร้องกับความหมายของเนื้อร้องเนี่ยจะเป็นสิ่งที่บอกเลยว่าเพลงนั้นจะเป็นยังไงAlso if it's programmatic music and there's a story, it might not be an opera, but it could be a purely instrumental work that's describing a story. Spend some time really reading the story, read the literature, and understand the dramatic aspect of what the music was written about. ในบางกรณีก็อาจจะไม่ได้เป็นเพลงคอรัสเพลงออเปร่าอะไรแต่ว่าเป็นเพลงพวกแบบโปรแกรมมิวสิกที่มันมีเรื่องราวข้างหลังก็ต้องอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังของเพลงด้วย You can of course write this into your score where the moments in the story that happen in the music, or you can do it on a separate study, separate piece of paper, whatever works for you, but it's very important to really understand any text that is involved in a piece. ก็ถ้าสมมุติว่าเวลาเราอาจจะมาร์กลงไปในสกอร์ของเราเลยก็ได้เรื่องของคำแปลหรือว่าอะไรจุดที่มีสำคัญหรืออาจจะโน้ตไว้ต่างหากก็ได้ก็แล้วแต่ว่าสไตล์ในการทำงานเป็นยังไงนะคะ And then of course any written instructions that are in the music, that could be tempo instructions, it could be dynamics, it could be specific instructions on how to play something. Any text you see on the page that you do not understand, make sure you understand it. แล้วก็มีพวกตัวหนังสือต่างๆที่นอกเหนือจากพวกคำร้องพวกนี้นะคะสิ่งต่างๆที่คอมโพเซอร์เขาเขียนเอาไว้ต้องดูแล้วต้องให้แน่ใจว่าทุกๆคำที่อยู่ในสกอร์เนี่ยมันแปลว่าอะไร The worst thing is that you come to a rehearsal and somebody puts their hand up and says, what does this mean? And you don't know what it means. คือมันจะแย่มากเลยถ้าไปซ้อมแล้วก็คนในวงก็ยกมือถามว่าอันนี้แปลว่าอะไรคะแล้วเราก็แบบไม่รู้ตอบไม่ได้นะคะอันนี้ไม่ดีค่ะ So don't leave anything on the page left, by chance. Make sure that you have understood every single piece of text on your score. เพราะฉะนั้นตัวหนังสือทุกตัวในสกอร์นะคะต้องรู้หมดว่ามันแปลว่าอะไร So on we go with form. The big picture, here's a beautiful picture of Monument Valley in America on the screen. It's a wonderful landscape. And ก็เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของคีตลักษณ์เรื่องของฟอร์มก็รูปพูดถึงภาพรวมอันนี้เป็นรูปของMonument Valley. Monument Valley นะคะอยู่ที่อเมริกา
And you see it really does remind me of what a large piece for an orchestra or chorus or a large opera is like. The conductor is the only person really who has the whole view in front of them, and it's our job to guide each musician in our ensemble on the journey. ก็อันนี้ก็ดูทีไรก็เขาก็จะคิดถึงว่าทำให้เขาคิดว่าคอนดักเตอร์เนี่ยเป็นคนเดียวในวงเลยที่จะเห็นภาพรวมของเพลงทั้งหมดแล้วก็จะเป็นคนที่นำทุกคนในวงเดินทางไปด้วยกัน It's very important that we understand how to pace a piece of music, so we must understand how it is built and the sections of the music. เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าแต่ละ section คือต้องเข้าใจแต่ละ section ของในเพลงว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วมันทำอะไรบ้าง So here are some questions you can ask yourself. Is it a recognized form or is it unconventional? Is it sonata form? Is it rondo form? Is it binary form? Or is it something that... มีคำถามอยู่3คำถามที่ต้องถามเกี่ยวกับในเรื่องของฟอร์มอย่างแรกก็คือว่าดูว่าฟอร์มนี้เป็นฟอร์มอะไรเป็นฟอร์มที่แบบว่าเป็นมาตรฐานที่รู้จักหรือเปล่าเช่นแบบว่าsonata binary อะไรต่างๆ Can you identify any clear sections in the piece? แล้วก็ดูว่าในเซกชันต่างๆของเพลงเนี่ยเราหาเจอไหมว่าเพลงมันแบ่งเป็นเซกชันยังไงบ้างตรงไหนAnd does the piece build to a climax? Is there a summit to the piece, or is there more than one, แล้วก็ดูว่าclimax ของเพลงมันอยู่ที่ไหนมันมีหรือเปล่าหรือมันมีมากกว่าหนึ่ง climax คือตรงที่บอกว่าเพลงมันพีคขึ้นมา It's a debate for another session, but some people argue that every single piece of music has one major climax somewhere in the piece. Can you find that one major climax? Can you identify it? อันนี้ก็พูดกันว่าในแต่ละเพลงเนี่ยจะต้องมีแบบ climax จุดที่แบบสูงที่สุดของเพลงอยู่เรื่องของอารมณ์อะไรแบบนี้อยู่หนึ่งที่ถามว่าท่านสามารถหาเจอหรือไม่ Because all your other decisions about how you're going to guide your ensemble to that climax will be based on where you believe that moment to be in the structure, in the form of the piece. เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานำวงเล่นดนตรีกันไปเนี่ยมันก็ตรงที่เราเชื่อว่าเป็นไคลแม็กซ์เนี่ยมันก็ต้องเห็นแล้วมันเวลาแล้วเราก็จะสามารถนำวงไปถึงตรงไคลแม็กซ์ตรงนั้นได้ So for me, what I like to do with form, some people, of course, they write stuff on their score, but actually what I do is I take a blank piece of paper and I draw diagrams and just of the form, like the number of bars and where the different sections are, and just by using a piece of paper it just helps me to in my head to sort of map out the journey, to create my own map of the piece. And actually I would encourage all conductors, even if you are a super amazing musicologist and you know how to analyze a score in the most correct way, it doesn't matter if you're not 100% perfect at that, but you have to have your own way of analyzing the form and be able to create your own map so that you can guide the musicians through. As long as your map is clear and it makes sense and it's convincing, the musicians will follow. ก็แต่ละคนก็อาจจะมีสไตล์ที่ไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะมาร์กลงไปบนสกอร์เลยว่าแบบเซกชันมันอยู่ตรงไหนฟอร์มมันเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับคุณโจนาธานเองเนี่ยเขาจะใช้เขียนลงบนกระดาษคล้ายๆกับวาดแผนที่แล้วเขียนว่ามันกี่ห้องแล้วก็กลายเป็นอะไรคีย์ไหนอะไรอย่างนี้ก็เป็นคล้ายๆกับแผนที่ของตัวเขาเองแล้วเขาบอกว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเป็นแบบว่าmusicologist ที่แบบว่า analyze เพลงแล้วแบบถูกไป 100% แต่ว่าถ้าเรานั่งดูเพลงแล้วเรามีแผนที่สำหรับการทำงานของเราเนี่ยเราก็จะสามารถนำนักดนตรีไปด้วยกันกับเราได้ก็สิ่งที่เราเชื่อว่า เป็นไคลแม็กซ์ของเพลงหรืออะไรอย่างนี้ก็จะสามารถคือถ้าฟังแล้วแบบ
เข้าท่าจูงใจได้อะไรแบบนี้นักดนตรีเขาก็เล่นตามเราไป If there's time later, I'll try to show you one of my form diagrams. But let's keep going. เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะเอามาโชว์นะคะว่าเขียนแผนที่แล้วเป็นยังไงบ้าง So the phrasal structure, phrasal analysis is just taking the larger form analysis and reducing it to a much smaller level, asking questions like, how long is a phrase? Is it 2, 4, 8 bars? Is it irregular? Are there many phrases within a longer phrase? Those kind of questions. แล้วก็ต่อไปคือเราดูจากใหญ่ๆแล้วจากเรื่องของฟอร์มเรื่องของอะไรแล้วตอนนี้เราก็ดูหน่วยที่มันเล็กลงก็คือเรื่องของประโยคเพลงก็ดูว่ามันเฟรสมันเป็นยังไงมันเป็น2ห้อง4ห้องหรือ8ห้องหรือว่าเป็นไม่ได้อยู่ในมาตรฐานอันนี้แล้วก็ดูว่ามันมีแบบว่าเฟรสเล็กอยู่ในเฟรสใหญ่หรือเปล่าอะไรพวกนี้เฟรสเดินไปที่ไหนAnd you can mark this in your score. Some people they use a vertical line and they just draw a big line down, down a bar line to show where the phrases are. I don't like to do that, but I will put a little dash at the top of my score at the top of the bar line just so I know that's the beginning of a new phrase. Sometimes if it's a 3-bar phrase, I might do like a triangle above the bars, or if it's like a phrase that lasts for 5 bars rather than maybe they're normally 4-bar phrases, I might write a 5 on the 5th bar just so I know that that's got an extra bar. ก็แต่ละคนก็มีวิธีมีระบบในการมาร์คสกอร์ไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็อาจจะใช้แบบว่าสีขีดตั้งแต่ข้างบนถึงข้างล่างตรงที่เส้นกั้นห้องเวลาที่มันจบประโยคเพลงแต่ว่าวิธีที่คุณโจนาธานทำก็คือก็จะมาร์คติ๊กไว้เล็กๆข้างบนว่าเริ่มประโยคเริ่มอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้ามันมีอะไรที่มันเหมือนกันอย่างเช่นตอนนี้เฟรสตอนนี้เป็น4ห้องแล้วอยู่ดีๆเป็น5ห้องอะไรอย่างนี้เขาก็จะเขียนเลข5ไว้จะได้แบบเตือนตัวเองว่าอันนี้ไม่เหมือนกันนะมันมีห้องที่5โผล่ขึ้นมา And what, the other question is, where is the phrase going? Is there a high point to a phrase? Does the phrase lead to a specific measure within which, say, if it's a 4-bar phrase, is there an emphasis on the 2nd bar of the phrase or the 3rd bar? Knowing those kind of things is part of your phrasal analysis. แล้วก็ต้องดูว่าเฟรสมันดำเนินไปอย่างไรด้วยเดินไปที่ไหนอะไรต่างๆอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเฟรสที่มีแบบว่า4ห้องอาจจะแบบห้องที่2เป็นห้องที่แบบว่าสำคัญมากที่สุดหรือห้องที่3สำคัญมากที่สุดอันนี้ต้องรู้ And decisions on your phrasal analysis will help you to make decisions on bowings and also breath marks for singers and for wind players. เพราะว่าเวลาที่เราดูว่าประโยคเพลงมันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยเราในเรื่องของการทำโบขึ้นโบลงของพวกเครื่องสายหรือว่าเรื่องของการหายใจของพวกเครื่องเป่าว่าจะหายใจตรงไหน Going back to the picture of Leonard Bernstein earlier, I recommend that you go on the New York Philharmonic's digital archives and look at some of Leonard Bernstein's personal scores because it's very interesting to see how he marked his scores and how he analyzed phrases. You'll be able to see his own specific way of doing it, which might give some of you some interesting ways to mark your own scores. ก็กลับไปที่เรียนเบิร์นสไตน์อีกครั้งหนึ่งว่าถ้ามีโอกาสก็อยากให้เข้าไปที่เป็นเว็บไซต์ของ New York Philharmonic นะคะเป็นอาร์ไคฟ์ที่เขาเก็บไว้เป็นเก็บสกอร์ของเบิร์นสไตน์ก็เราก็จะได้เห็นว่าเขามาร์คสกอร์ยังไงแล้วเขาศึกษาสกอร์ยังไงบ้าง This phrase I've put on the screen now, have the score in your head, not your head in the score, is crucial. And the phrasal analysis really helps us with this because if you know that you're conducting a 4-bar phrase or an 8-bar phrase, you don't have to look down constantly at your score bar by bar. You can actually get your head out of the score and be with the musicians a lot more. So phrasal analysis is so important. ก็การวิเคราะห์ประโยคเพลงเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าสิ่งที่เราอยากจะได้ก็คือว่ามีสกอร์มีโน้ตอยู่ในหัวเราไม่ใช่เอาหัวเราเป็นคอนดักเตอร์ไปอยู่ในโน้ตเป็นแบบในรูปนะคะเพราะว่าเวลาที่เราเห็นว่าเฟรสมันเป็นยังไง
แล้วเราก็จะสามารถมองขึ้นมาได้มองวงของเราได้ว่าตรงนี้4ห้องนะเฟรส4ห้องนะตรงนี้8ห้องนะเป็นแบบนี้ So onto melody, these are some basic things, but depends on the piece. But can you identify the main theme? If there's a counter melody or more than one, can you identify the accompaniment? What instruments are playing and why? Why has the composer chosen a certain orchestration? And then also analyzing a melody. What are the intervals being used? What is the highest pitch in the melody? What is the lowest pitch? Why do you think the composer has used that? Why would the composer have done that? So a melodic analysis would come next. ก็ต่อไปก็คือวิเคราะห์แนวทำนองดูว่าทำนองหลักอยู่ที่ไหนนะคะแล้วก็ second theme ทำนองที่2ทำนองรองหรือว่า counter melody พวกนี้อยู่ที่ไหนแล้วก็ตรงไหนเป็นทำหน้าที่เป็นแค่ accompaniment ที่แบบเป็นบรรเลงประกอบเครื่องดนตรีอันไหนเล่นทำนองอยู่ทำไม composer ถึงเลือกใช้เครื่องนี้ในการเล่นทำนองนี้ แล้วก็ interval หรือว่าโน้ตสูงสุดต่ำสุดในเมโลดี้มันคือโน้ตอะไรแล้วก็ถามด้วยว่าตอบคำถามให้ได้ด้วยว่าทำไมคอมโพเซอร์ถึงแต่งแบบนี้ And of course there's many reasons for doing this analysis, but one most important is for balancing your ensemble, knowing what themes you want to hear when you're conducting, knowing who is playing the accompaniment helps you to balance the ensemble. อันนี้สำคัญมากเพราะว่าจะช่วยเราในการคุมเรื่องของบาลานซ์ในเพลงว่า โทษค่ะว่าใครเป็นทำนองแล้วก็ใครเป็นสิ่งแนวประกอบ And then harmonic analysis. So this is a big subject, but I do recommend that people do a chord by chord analysis of every piece they study. We should not only be able to read chords horizontally, but we should also be able to really read them and hear them vertically and really be able to feel how the harmony works throughout a piece. ก็อันนี้ต่อไปก็คือเรื่องของวิเคราะห์เสียงประสานอันนี้คือ ต้องวิเคราะห์ทุกๆคอร์ดเลยเพราะว่าเราควรจะต้องไม่ใช่อ่านได้แค่แนวนอนอย่างเดียวแต่ว่าเราควรจะต้องอ่านแนวตั้งได้ด้วยต้องเห็นความสัมพันธ์ของแต่ละพาร์ทในเชิงของคอร์ดของฮาร์โมนีที่เดินไป And I would say that along with form, I spend most of my score study time on the harmonic aspect of study. ก็สำหรับคุณโจนาธานนะคะก็ศึกษาฟอร์มเยอะมากแล้วก็ลองลงมาก็คือศึกษาเรื่องของฮาร์โมนีนี่เอง Of course, from a practical point of view, it's useful for finding wrong notes and for tuning chords. But the most important aspect is that it is crucial for understanding the emotional content of the music. ก็มันก็เอาไว้เวลาที่เอาไว้ช่วยในการที่เราฟังเราจะถ้าเราเห็นคอร์ดว่าเนี่ยคือคอร์ดอะไรแล้วเวลาที่เราคนเขาเล่นโน้ตผิดเราก็จะได้ยินว่าไม่เหมือนกันกับที่เห็นอยู่บนกระดาษแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการจูนคอร์ดด้วยแต่ว่านอกเหนือจากนั้นแล้วยังเป็นเรื่องสำคัญมากๆเพราะว่าเราจะเข้าใจถึงเรื่องของอารมณ์ในเพลงผ่านฮาร์โมนีที่ใช้ด้วย It's easy for us to take it for granted these days, but composers choose certain chords and key signatures not just necessarily for fun. They choose them because it creates a specific emotion. So we need to always ask ourselves why a composer is using certain chords and why they've chosen to write in certain keys. ก็เราต้องรู้ว่าคือถ้าเป็นคอมโพเซอร์ดีๆคอมโพเซอร์สมัยก่อนอะไรเงี้ยเวลาที่เขาเลือกใช้คอร์ดเขาต้องการอะไรบางอย่างต้องการสร้างอารมณ์อะไรบางอย่างหรือมีวัตถุประสงค์ในการเลือกใช้คอร์ดเพราะฉะนั้นก็คอร์ดและคีย์ก็เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องรู้ตรงนี้ด้วย Let me see if I can. I don't know what my slideshow stop working a sec. Here we go. Yes, it's very small on the screen, but there is a man called Christian Schubert, no relation to Franz Schubert, but he in 1806 he wrote
a list of key characteristics for every single key, and it's a really interesting list to have a look at. You could maybe just translate about that. ก็ปี1806คนนี้ชื่อว่าชูบาร์ต What's his first name again? Christian ชูบาร์ตไม่ได้เป็นญาติกับชูเบิร์ตนะคะคนละนามสกุลเขามีเขียนไว้ว่าในแต่ละคีย์เนี่ยจะให้อารมณ์อะไรบ้างเวลาที่ใช้ So he describes C major as being a completely pure key in comparison to let's take G minor, which he describes as being discontent and uneasy and worry. ก็อย่างเช่นคีย์ C major บอกว่าเป็นคีย์ที่แบบบริสุทธิ์อะไรแบบนี้ก็ตกต่างจาก G minor different G from minor very different มันก็จะต่างกันมากกับคีย์ G minor เพราะ G minor เป็นคีย์ที่แบบว่าไม่ให้ความรู้สึกที่แบบไม่สงบอะไรแบบนี้ Yeah, so it's really amazing for us as conductors if we really think about keys, because it can completely impact the way that we conduct from the heart point of view, which we'll be covering shortly. ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราก็จะเข้าใจว่าอารมณ์ของเพลงมันจะต้องเขาอยากจะได้มาเป็นประมาณไหนนะคะ So now I finally got to tempo. Tempo indications, metronome markings, time signatures. We should take all of this information in to help us to make decisions on tempo, if possible. If a piece has all of these pieces of information. ก็อันนี้ก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของ tempo ความเร็วก็ต้องดูว่าในโน้ตเขาเขียนไว้อะไรไว้บ้างนะคะ Also scanning your piece for changes of meter, irregular meter, and also I'm including fermatas or breaks in the music in our tempo analysis. แล้วก็พวกคำต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของ tempo มีเปลี่ยนตรงไหนมีอะไรบ้าง Also, accelerando, rallentando, things like that. ค่ะก็เร็วขึ้นช้าลงอะไรต่างๆแล้วก็มีการเปลี่ยนพวกแบบว่าเครื่องหมายกำหนดจังหวะอะไรแบบนี้หรือเปล่าที่ไหนบ้าง And of course, the composer's indications on these aspects are also going to be linked with how the harmony works, the harmonic rhythm of the piece, how the structure of the piece, the form of the piece. I think that tempo, of course, when we first study a piece, we should have a general idea of the composer's wishes for tempo, but actually our understanding of the harmony and of the form also impact our decision on tempo. ก็คอมโพเซอร์เขาก็อาจจะเขียนเทมโปตั้งต้นเอาไว้ในแต่ละเพลงแต่ว่าข้างในมันก็มีการใช้เทมโปที่มันสัมพันธ์กันกับเรื่องของฮาร์โมนีแล้วก็เกี่ยวกับสัมพันธ์กับเรื่องของฟอร์มด้วยเช่นกัน And of course our musicians and the room that we are playing in also impact our tempo. So tempo has to be very flexible, but we must have some general idea from what the composer has written in the score of what our tempo will be. ซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่แสดงจริงๆเนี่ยเทมโปมันก็เราต้องยืดหยุ่นได้เพราะว่าบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับว่าห้องเป็นยังไงห้องกล้องห้องแห้งอะไรแบบนี้แต่ว่าเราต้องมีไอเดียว่าเพลงนี้เป็นช้าเร็วประมาณไหนในแต่ละช่วง And here are a few ideas if you were going to go through your score for dynamics. I'm also including articulation markings. Analyze your score for the loudest dynamic. Analyze your score for the quietest dynamic. ต่อไปก็เรื่องของ dynamics นะคะความดังค่อยของเสียงก็รวมถึงเรื่องของ articulation ด้วยต้องดูว่าจุดที่เสียงดังที่สุดในเพลงอยู่ที่ไหนแล้วก็จุดที่เสียงเงียบที่สุดเบาที่สุดในเพลงอยู่ที่ไหน Because that will impact how you balance your piece, how if for example 3 fortes is your loudest dynamic, that means that forte is not a very loud dynamic.
ซึ่งอันนี้ที่จะต้องรู้ว่าดังสุดคืออะไรเบาสุดคืออะไรเพราะว่ามันจะช่วยเวลาเราทำเพลงได้เช่นถ้าสมมติว่าเพลงที่ดังที่สุดคือฟอร์เต้3ตัวเป็น F 3ตัวก็แปลว่าเวลาที่มันเจอแค่ฟอร์เต้เฉยๆ F เดียวเฉยๆมันก็จะไม่ได้ดังมาก And the same goes for a quiet dynamic. So if your quietest dynamic is 3 pianos, piano itself is not a quiet dynamic. เหมือนกันกับเวลาที่ดูว่าช่วงเบาที่สุดคือตรงไหนถ้าเบาที่สุดสมมุติมันเป็น P 3ตัวแบบนี้แปลว่าเวลาที่มันเป็นตัวเดียวมันก็จะไม่ได้เบาขนาดนั้น And then the same goes for the things like pacing of a crescendo or diminuendo. So how long is the crescendo? If it's a crescendo over 8 bars, you know, when the crescendo starts, we really should be playing quite quietly and not encouraging the crescendo until later on. Same goes for a diminuendo over 8 bars. If we get quiet too early, we need to stay stronger so that we can pace it for the full length. แล้วอันนี้มันก็จะช่วยเราด้วยเวลาที่เราทำเพลงอย่างเช่นถ้าสมมุติว่ามัน crescendo 8 ห้องแบบนี้เราก็จะต้องค่อยๆดังขึ้นไปให้แบบสมูทเรียบไปทั้งตลอด8ห้องไม่ใช่แบบว่าดังขึ้นมาไม่พอแล้วก็มาเก็บหวบเดียวแบบใหญ่ขึ้นมาทันทีในเรื่องของการเบาลงก็เช่นกันก็ต้องค่อยๆเบาลงเช่นกัน And at the bottom there is thinking about articulation. Tenuto, you could ask yourself the question, how long is the tenuto? But you could also ask yourself, how short is the tenuto? แล้วก็ในเรื่องของ articulation ก็ดูว่า tenuto เนี่ยมันควรจะยาวแค่ไหนแล้วก็ staccato เนี่ยมันควรจะสั้นแค่ไหน And the same with staccato, not necessarily how short is the staccato, how long is the staccato? มันก็ไม่ใช่ว่า staccato จะสั้นแค่ไหนอย่างเดียวก็ต้องคิดด้วยว่าบางที staccato อาจจะยาวนิดนึงหรือเปล่า A staccato in Stravinsky is different to a staccato marking in Brahms, for example. อย่างเช่น staccato ของ Stravinsky ก็จะแตกต่างจาก staccato ของ Brahms นะคะความยาวของมันไม่เท่ากัน Which takes us to special effects. Anything in the score that requires special attention or any stylistic issues depending on the history or tradition of the music. ก็ต่อไปก็เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องเอฟเฟกต์ในเพลงก็ต้องดูว่ามีอะไรที่ในเพลงที่ควรจะต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษหรือเปล่าแล้วก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสไตล์เพลงไหมซึ่งอันนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับเรื่องของประวัติศาสตร์ดนตรีแล้วก็ประเพณีของเพลงนั้นAnd if you're playing contemporary music, it could also, extended techniques that maybe are, aspects of playing an instrument, for example, multiphonics on a wind instrument. It could be some strange percussive effects playing the piano that might not be the normal, traditional way of playing the instrument. แล้วก็เวลาที่ทำเพลงสมัยใหม่เพลงศตวรรษที่20หรืออะไรแบบนี้มันมักจะมีเทคนิคอะไรแปลกๆที่บางทีไม่ใช่เป็นเทคนิคที่เป็นเทคนิคประจำสำหรับแต่ละเครื่องดนตรี So anything like that in your score, you must take the time to really study it, go and speak to musicians who have experience of doing these kind of effects and really learn as much as you can about those kind of extended techniques. เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องรู้ที่ต้องดูว่าเวลาถ้าเขาเขียนมาเป็นเทคนิคต่างๆที่เพิ่มเติมเหล่านี้มันจะต้องเล่นยังไง And the same goes with, if you're playing a piece of Baroque music or classical music, understanding the style, maybe you have double dotted rhythms or ornamentation, how much vibrato should be used, these kind of things, depending on the style and the history of the music. ส่วนในเรื่องของสไตล์ของเพลงก็อย่างเช่นเพลงบาโรกอย่างเงี้ยเราก็จะต้องดูว่าเวลาที่ในสมัยบาโรกเขามีออร์นาเมนต์มีพวกโน้ตประดับเนี่ยเขาเล่นกันยังไงแล้วก็อย่างเช่นเวลาดับเบิลดอปเป็นแบบจุด2จุดอะไรแบบนี้โน้ต8จุด2จุดเขาทำกันยังไง And there are some additional resources that I've listed that can help us in this intellectual head aspect of preparation. I'm not going to list them all now, but I would say that actually
recordings, I need to talk about recordings. Personally, I think that we're very, very lucky to have so many recordings available to us, and I recommend that conductors listen to as many recordings of the piece that they are studying as possible to get many different ideas. ก็มันก็มีพวกแบบแหล่งข้อมูลอื่นๆที่เราจะใช้ประกอบในการใช้ช่วยเราในการศึกษาสกอร์ได้ก็ตามที่ลิสต์มาแต่ว่าสิ่งที่อยากจะเน้นมากๆก็คือเรื่องของการฟังrecording ซีดีอะไรพวกนี้ในเวลาที่เป็นคอนดักเตอร์ควรจะต้องฟังเพลงพวกนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ There's an interview of Simon Rattle who gives some good advice on this, which is that he listens to recordings at the beginning of his process of studying a score, and then at the end of his process of studying a score. So he gets some initial ideas of how pieces go when he first starts, but then he spends time really learning the piece himself, and then he comes back and listens to recordings later on to maybe answer some questions that came up during his study process, and also just to get some new inspiration. ก็มีสัมภาษณ์ของSimon Rattle เกี่ยวกับเรื่องของการฟังrecording พวกนี้เขาบอกว่าเขาฟังเยอะมากตอนต้นก่อนจะเริ่ม study score แล้วก็ก่อนจะเริ่มเข้ากระบวนการของการศึกษา score แล้วก็หลังจากนั้นพอเสร็จกระบวนการแล้วเขาก็ฟังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบางทีก็ในระหว่างที่ฟังตอนก่อนเพื่อให้ได้ไอเดียอะไรต่างๆแล้วก็มาใช้ความคิดของตัวเองเสร็จแล้วก็มาลองเช็คอีกทีนึงเพราะว่าในระหว่างกระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีคำถามหรือมีอะไรก็มาฟังอีกทีตอนเสร็จสิ้นกระบวนการ The danger is when you listen to one recording, because then that one interpretation influences your whole idea of a piece of music, and that's not a good thing. สิ่งที่ต้องระวังมากๆก็คือว่าถ้าเราฟัง recording ถ้าเราฟังแค่อันเดียวสิ่งที่เราฟังมันก็จะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจในการทำเพลงของเราซึ่งเป็นเรื่องอันตรายมากถ้าจะฟังก็ต้องฟังเยอะๆซึ่งสมัยนี้โชคดีมากมี resource มากมายนะคะเรื่องวิดีโออะไรแบบนี้ต้องฟังเยอะๆ And also I strongly recommend not conducting along to recordings, because you get used to following the recording with your gestures, which is completely different to leading an ensemble with your gestures. แล้วก็อยากจะย้ำว่าไม่แนะนำให้ conduct พวก recording เหล่านี้เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราจะตอบสนองเราจะเคาะตามเพลงที่เราได้ยิน ซึ่งมันจะไม่เหมือนกันกับว่าเวลาที่เราเคาะเพื่อจะนำวง So as you can see, the majority of my talk today is on the head, because that really is the most amount of time that we need to spend in our preparation. But as you work with your head, with your intellectual understanding, there's no way that your emotions and your heart, your feeling for the music can't impact your score study. ก็จะเน้นเรื่องของการในส่วนของ head มากๆในเรื่องของการใช้สติปัญญาในการดูเพลงแล้วก็ในการวิเคราะห์เพลงถ้าเรารู้จักเพลงมันสิ่งที่เรารู้มันก็จะไม่ปะปนกันในเรื่องของหัวใจเรื่องของ heart มาก Yeah. It says on the screen, ensembles respond to what they feel more than to what they see. And it is our job to get all that information that we've processed in our brain into our bodies, into our systems, so we really feel the music for its emotional, its imaginative content. ก็อันนี้บอกว่า ensemble เขาจะตอบสนองกับสิ่งที่เขารู้สึกมากกว่าสิ่งที่เขาเห็นเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเราต้องสิ่งที่เราศึกษามาในขั้นตอนแรกเราต้องเอามันคือให้มันซึมเข้าไปในตัวเราแล้วมันเวลาเรา conduct เราก็จะได้บอกแสดงออกมาได้ So here's a list of ways that you can do this as part of your preparation. I'm a massive advocate of singing the music at home. You don't have to be the greatest singer in the world, but sing the music how you
really want it to be played. Sing it the way you want it to be articulated, the dynamics you want, because by singing you're making the music. It's part of your being. It's part of your breathing. ก็ข้อแนะนำในหัวข้อของ Heart นี่ก็คือว่าอย่างแรกที่สำคัญมากที่สุดคือต้องร้องได้ก็เวลาที่ร้องอาจจะไม่ต้องเป็นแบบว่านักร้องที่ดีที่สุดในโลกแต่ว่ามันต้องมีไอเดียว่าเราจะ make music อันนี้ออกมาได้ยังไงแล้วเราจะได้เอา music นี้เข้าไปในตัวเราได้ One of my teachers said, if you can't sing it exactly the way that you want it to be performed, you're not going to be able to conduct it. เพราะว่าเวลาที่เราร้องเนี่ยเราร้องอย่างที่เราอยากจะได้ยินจากวงแปลว่าถ้าเราไม่สามารถร้องอย่างที่เราอยากจะให้วงเล่นได้วงก็จะไม่สามารถเล่นแบบที่เราต้องการได้ If you can play the piano or on another instrument, if you can play the harmonies of a piece, how does it feel? What does that harmony? How does that harmony make you feel in your body? Can you internalize it? Can you feel it in your body?แล้วก็ในเรื่องของฮาร์โมนีเราเล่นแบบเป็นนั่งเล่นบนเปียโนอย่างเงี้ยเราเล่นฮาร์โมนีแล้วเรารู้สึกว่ายังไงแล้วก็เรารู้สึกกับฮาร์โมนีของมันเป็นว่ายังไงบ้าง Because those feelings are the kind of feelings we want to transmit to our ensemble. เพราะว่าความรู้สึกเกี่ยวกับในเรื่องของฮาร์โมนีของเพลงอะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องการจะถ่ายทอดให้กับวงSound world and imagination, can you come up with words or colors or pictures to describe the music? Is there a descriptive word to describe the type of sound that you want to create? แล้วนี่ก็ลองนึกถึงว่าเวลา sound world and imagination เรามีเรื่องของจินตนาการของเราจะสามารถใช้คำที่อธิบายเสียงในเพลงที่เราอยากจะได้หรือเปล่า For me personally, I do think a lot with a good imagination for sound and concept. I don't plan what I'm thinking. It just sort of comes to me. But I do know some conductors who will write descriptive words in their score just to help them with that aspect.ในอันนี้สำหรับคุณโจนาธานเองเขาไม่ได้เขียนเอาไว้แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เขาดูเพลงแต่ว่าสำหรับคอนดักเตอร์บางคนเขาก็จะเขียนไว้เลยเป็นแบบคำอธิบายสั้นๆว่าช่วงนี้รู้สึกยังไงอะไรแบบนี้ And could you create a story? Could you create a narrative for the piece, even if there isn't one? And I'm not saying you don't have to tell the orchestra what your story is, but sometimes it helps to make a story in your mind for what the music's about, because it will just bring the music alive. It'll make it more dramatic to you. แล้วก็ลองดูว่าเราจะเขียนเรื่องอะไรเกี่ยวกับเพลงนี้ได้หรือไม่คือเขียนว่าเพลงนี้มันสตอรี่เรื่องราวของเพลงเป็นยังไงแต่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องแบบบอกคนเล่นกับเราว่าเพลงนี้มันเป็นยังไงแต่ว่าเราควรจะต้องมีอันนี้ไว้ในใจจะได้ช่วยในเรื่องของความดราม่าของเพลงอะไรต่างๆ I already spoke about listening to recordings, but you can put a recording on, lie down on the sofa, close your eyes and let the music just wash over you and just allow it to, rather than thinking about it in minute details, just get the big picture, the big wash over you and see how that makes you feel, see how that, affects your emotions so that it really connects with your body. แล้วก็อันนี้ก็พูดถึงเรื่องของการฟัง recording อีกครั้งนึงแต่จะเป็นลักษณะของการฟังในแบบไม่ได้ฟังเพื่อการวิเคราะห์แต่ฟังแบบนอนบนโซฟาแล้วก็เปิดเพลงฟังแล้วก็ให้รู้สึกตามไปกับเพลงว่าเพลงนี้ทำให้เราเกิดความรู้สึกอะไร Another great thing to do is to go on walks. Just walk around, go for a nice walk. I know it's quite humid in Thailand, but if you don't live in Thailand, go for a walk and just have the music going in your mind, like a soundtrack, and just walk the music. It'll get into your body that way too. ก็อีกวิธีหนึ่งที่ทำได้ก็คือว่าออกไปเดินแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยก็อาจจะร้อนนิดนึงนะคะในกลุ่มในเมืองไทยแต่ว่าให้คือ
หาวิธีซึมซับดนตรีเหมือนกับใช้ดนตรีเพลงที่เราจะเคาะเนี่ยเหมือนกับเป็นแบบเป็นซาวด์แทร็กแล้วเราก็เดินไปแล้วเราก็แบบซึมซับมันไปWe cannot spend our whole preparation time sitting at a desk. We need to get up and we need to study in different postures, moving about, whether you drive a car, study. Okay, I don't want to create any bad drivers, but find other ways to study, to think about the music as you're doing other things or moving about, in different ways. ก็คือหาวิธีที่เราจะเอาดนตรีมาเป็นไอเพลงที่เราจะทำที่เราศึกษาอยู่เนี่ยให้มันมาเป็นส่วนหนึ่งของเราจะแบบว่าขับรถไปฟังไปร้องไปหรืออะไรแบบนี้ And by the time you've done a lot of this and you've studied, you should be in a place where actually the physical part should come more naturally. This is a picture of the Vitruvian man, because I'm not talking just about the hands, I'm talking about the whole body and how we use our body in the most balanced way to communicate the music. ก็คือหลังจากที่เราวิเคราะห์เพลงแล้วเราเอาเพลงมาให้เราคุ้นเคยแล้วมันก็จะค่อยจะมาถึงขั้นตอนที่ใช้คำว่า hands แต่ว่ารูปของอันนี้ของดาวินชีไม่ได้ที่เอารูปนี้มาดูเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของการ conduct มันไม่ใช่มีแค่เรื่องของการใช้มืออย่างเดียวแต่มันเป็นการใช้ร่างกายทั้งหมดในการสื่อสารเพลง And it can also be even likened to if this picture works, I don't know if it's going to. It's not working. Perfect timing, Lemmy. Can you see it? Yeah. Yoda, right? Yoda, yeah. There he is. Yoda, like a Jedi. And I know it's a kind of joke, but I feel like the Jedis are really kind of the perfect example of how the conductor has to transmit energy, and we have to know how to transmit it in the most clear, direct way. And hopefully good energy. เอารูปโยด้ามาก็อาจจะดูขำๆนิดนึงแต่ว่าการเป็นคอนดักเตอร์มันก็คล้ายๆกับโยด้าเหมือนกันคือมันเป็นการถ่ายทอดเรื่องของพลังงานอะไรพวกนี้ไปให้กับคนที่อยู่ในวงของเรา and the first step for, I would say, is to really work on the basics and get yourself a reliable textbook technique. And what I mean by a textbook technique is what you read about in conducting textbooks. A basic, good, strong, solid, reliable conducting technique. ก็สิ่งที่จะต้องดูก็คือว่าเรื่องของเทคนิคการ conduct ที่มันจะอยู่ในตามตำรา conducting ทั้งหลายใน list อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำได้ And here's a list of things that we need from that are useful. We need to, it sounds ridiculous, but we need to be able to start the music clearly, and we need to be able to stop the music clearly. We need to be able to get faster. We need to be able to get slower. We need to be able to maintain a tempo and be happy with that tempo. We need to be able to control fermatas clearly. We need to be able to do irregular beat patterns, 5/8, 7/8, more complicated than that. And we also need to subdivide within larger beats to control an ensemble clearly. เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคการอำนวยเพลงขั้นพื้นฐานที่เราจะต้องบอกว่าทำได้เป๊ะเลยก็คือเริ่มเพลงได้ชัดเจนจบเพลงได้ชัดเจนแล้วก็เวลาทำเทมโปเร็วขึ้นอย่างไรช้าลงอย่างไรแล้วก็จะรักษาเทมโปอย่างไรเวลามีเฟอร์มาต้าจะทำแล้วชัดแค่ไหนว่าเมื่อไหร่เฟอร์มาต้าจะลากถึงเมื่อไหร่แล้วหลังจากนั้นทำอะไรต่อแล้วก็ควรจะต้อง conduct pattern ต่างๆที่เป็น pattern แปลกๆได้เช่นแบบ5/8 7/8อะไรพวกนี้แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็ควรจะต้องสามารถsubdivide conduct beat ย่อยๆในเพลงได้ด้วยAnd to be a good conductor, you need to be able to do all these things, but actually it's amazing how many conductors can't do these things. I include myself in this. We can always be better,
at doing these things? ก็จริงๆแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ทุกคนก็ควรจะต้องทำได้แต่ว่าในความเป็นจริงก็อาจจะทำไม่ได้เป๊ะกันทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าก็ควรจะต้องพัฒนาตัวเองไปได้ And here are 2 recommended schools of conducting. If you want to learn more about these basics, I would recommend the Japanese method, the Saito method. You can see a picture of Seiji Ozawa with his teacher Hideo Saito, or the Russian method, which is from St. Petersburg, Ilya Musin, who taught Valery Gergiev and all the major Russian conductors and a lot of other conductors out there. These 2 schools of conducting are fantastic to learn the basics of how to really conduct well. ก็มีเขาเรียกอะไรนะอาสมหรือเปล่าอาสมออกคำเสียงคำนี้ไม่เป็นค่ะก็ถ้าจะพูดถึงเรื่องของเบสิกของ conducting เนี่ยก็ลองแนะนำให้ไปดู conductor 2 คนนี้ก็คือว่าฮิเดโอะไซโตะ1 คนเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คืออิริยามูซินเป็นรัสเซียแล้วก็เป็นพวกที่เป็นอาจารย์สอน conductor ที่มีชื่อเสียงมากมายลองไปดูว่าเขาสอนอย่างไรบ้าง But after you've learned the basics, it's time to kind of forget about the basics and think mainly about sound. Sound is what counts, and our gestures are all to do with sound. It's about thinking about the sound and finding a gesture that can convey that to our ensemble. ก็หลังจากที่เรื่องเบสิกทำได้เป๊ะแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องคิดข้ามไปอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าลืมเรื่องเบสิกไปก่อนแต่ว่าสิ่งที่ควรจะต้องโฟกัสก็คือเรื่องของซาวด์ของวงแล้วก็พัฒนาในเรื่องของท่าทางการคอนดักของเราให้ช่วยเอาซาวด์ต่างๆของวงออกมาได้ Gestures are for our ensemble, they're not for the audience, and the gestures should represent how the music feels to play. เพราะฉะนั้นท่าทางการคอนดักเนี่ยเป็นท่าทางที่เราใช้สื่อสารกับคนในวงไม่ใช่เป็นท่าทางที่เราใช้กับ audience แล้วก็Can you expand on that? The gestures are not for the audience? Yeah, they're not for the audience because, I think some people think, that they see, for example, if you saw Leonard Bernstein conducting, it's incredibly flamboyant and probably exciting for the audience to see. But I guarantee you that the gestures that he was doing were simply coming from his knowledge and his passion for the music and for wanting to inspire the musicians to play the music the way he felt the composer wanted it to play. It's nothing to do with the audience. ก็ที่ว่าgesture ท่าทางการ conducting นี่เป็นสำหรับวงไม่ได้สำหรับ conductor ไม่ได้สำหรับคนฟังก็ขอเขาขยายความนิดนึงก็คือถ้าอย่างไปดู Leonard Bernstein conduct เนี่ยท่าทางเขาจะแบบโอ้ใหญ่โตมากแล้วก็ดูแบบว่ายิ่งใหญ่อินมากเลยแบบนี้แต่ว่าแล้วก็อาจจะมองว่าเนี่ยเขาทำเพื่อโชว์คนดูแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่สิ่งที่เขาท่าทางการคอนดักต่างๆที่เขาทำมันเป็นเพื่อต้องการสื่อสารกันกับวงมากกว่าเพราะฉะนั้นท่าทางจะต้องSo our gestures should not be self-conscious. We shouldn't be thinking about what people are like, what might think about us the way we're moving. The movements that we make should be completely natural and related to how we think about the music and how we feel about the music, so that the orchestra or the choir is getting the most honest representation of ourselves. It's quite tricky. เพราะฉะนั้นท่าทางการ conducting ของเราก็คือว่าควรจะต้องเป็นอยู่ในเพลงไม่ได้เป็นเพื่อตัวเราเองไม่ได้เป็นเพื่อแบบโชว์หรืออะไรแต่ว่าเป็นเพื่อการดึงมิวสิกออกมาจากดึงความรู้สึกต่างๆของคนเล่นออกมาได้ Yeah. So I would recommend, if you want to work on your gestures, about practicing conducting in silence, not with a recording and not looking in a mirror. What I would use in this fantastic modern age that we live in is use your phone camera to record yourself conducting in silence. You imagine you wanna say that? ก็วิธีฝึกก็อยากจะให้ลองฝึกเป็นแบบว่าการเป็นคอนดักแบบ เงียบๆไม่ได้คอนดักกับวงไม่ได้คอนดักกับแผ่นหรืออะไรแล้วก็ไม่ได้คอนดักหน้ากระจก
แต่ว่าอาจจะตั้งกล้องแบบกล้อง iPhone อะไรแบบนี้ถ่ายตัวเองไว้แล้วเราเอามาดูทีหลัง Imagine your ensemble in front of you and try to just really imagine, like an athlete who is preparing for a race will do work on kind of mentally preparing for what it might be like. Here, we're mentally preparing for what we might do if the ensemble was in front of us. And you try to conduct the piece as if your ensemble is in front of you. อันนี้ก็คล้ายๆกับว่าเวลาพวกนักวิ่งอะไรพวกนี้เขาเตรียมตัวเหมือนกันเขาก็ต้องบอกว่าเขา imagine คิดในหัวว่าในสถานการณ์การแข่งเนี่ยมันจะเป็นยังไงเวลาที่เราเตรียม conduct แบบเงียบๆแบบนี้ก็เหมือนกันคือให้เรา imagine ว่าทั้งวงเรามีวงอยู่ข้างหน้าเราแล้วเราต้องการให้เสียงออกมายังไงต้องการให้เขาเล่นยังไง Then you can look at your video and you can analyze it. You can ask yourself, am I using open free communication? How am I standing? How is my feet positioned? What's my posture like? How is my breathing? What is the facial expression? How are my eyes being used? Where the position of my arms? What are my gestures like? I put the voice if you were videoing yourself rehearsing an ensemble, but once you've recorded yourself, it's time to analyze. ก็หลังจากที่ถ่ายวิดีโอตัวเองเคาะแบบเงียบๆแล้วก็เวลาที่ดูก็ให้วิเคราะห์สิ่งเหล่านี้ข้อที่1ก็คือว่าดูว่าเราสามารถสื่อสารได้หรือเปล่าในสิ่งที่เราต้องการจะได้ยินข้อที่2ก็คือว่าวิธีการยืนของเราเป็นยังไงวิธีการวางตำแหน่งร่างกายเป็นยังไงเราหายใจด้วยกันกับวงหรือเปล่าวงในความคิดของเราแล้วก็สีหน้าสีตาของเราเป็นยังไงบ้างตำแหน่งของแขนเป็นยังไงบ้างวิธีท่าทางในการ conduct เป็นยังไงบ้างแล้วก็เวลาที่ถ้าเราซ้อมเราก็ analyze การใช้เสียงของเราด้วยว่าเราใช้เสียงลักษณะของเสียงยังไงบ้าง And you can put yourself in the position of a musician in the ensemble, and you can ask yourself, is that the tempo that you wanted? Am I showing the sound that I wanted? Are my eyes looking out to the musicians? What feeling am I communicating? Is that an annoying habit with my left hand that I keep repeating? If I was sitting at the back of my ensemble, could my arms be seen? When I showed that gesture, if I was playing the bassoon, would I have had enough time to breathe? These kind of questions. It's very useful. Yeah. แล้วก็หลังจากที่เราวิเคราะห์การ conduct ของเราแบบตะกี้แล้วก็ให้เราวิเคราะห์อีกด้านหนึ่งจากมุมของว่าสมมุติว่าถ้าเราเป็นนักดนตรีอยู่ในวงเนี่ยเราก็ถามว่านี่คือเป็นเทมโปที่เราอยากจะเล่นแล้วสบายหรือเปล่าในฐานะนักดนตรีนะคะแล้วก็ดูว่าสิ่งที่ conductor โชว์เนี่ยเป็นโชว์ซาวด์ที่เราอยากจะได้หรือเปล่าแล้วก็เรามองนักดนตรีหรือเปล่าแล้วก็กำลังสื่อสารอารมณ์เพลงแบบไหนแล้วก็มี habit อะไรแปลกๆหรือเปล่าอะไรที่แบบน่ารำคาญมือซ้ายหรืออะไรแบบนี้ที่แบบดูเราเก้งก้างแล้วก็ถามว่าถ้าสมมุติว่าเรานั่งอยู่หลังวงเลยเนี่ยเราจะเห็นคอนดักเตอร์หรือเปล่าแล้วก็ถามว่าอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าพวกกลุ่มวูดวินเนี่ยเขาจะถ้าเราคิวไปแบบนี้เขาจะหายใจทันหรือเปล่าด้วย And if you find it difficult to watch it yourself, share it with a trusted friend or a teacher, or to give you some constructive feedback, and because it may open your eyes more to what you're doing. ก็ถ้าดูตัวเองแล้วเขินๆอะไรอย่างนี้นะคะก็อาจจะส่งวิดีโอไปให้คนที่เราเชื่อใจได้ที่เขาจะไม่แซวเราให้แบบครูหรืออะไรแบบนี้ให้เขาช่วยดูแล้วก็ดูประเด็นต่างๆไอ้ที่หัวข้อต่างๆที่ตะกี้เราพูดกัน Here are some other ideas. So you can not only video yourself in your studio working, but you can video your rehearsals and your concerts and analyze them. Alexander technique, yoga, dance, movement coaching to help with posture and body movement and freedom. Voice coaching, singing lessons for projection and for good breathing, because we need a strong, clear voice, especially in rehearsal. And then, of course, doing
conducting courses, having mentoring from a professor is always to help improve. แล้วก็ไอเดียอื่นๆสำหรับการพัฒนาการconduct ให้ดีขึ้นก็คือถ่ายวิดีโอตัวเองซ้อมหรือว่าถ่ายวิดีโอคอนเสิร์ตแล้วก็นั่งวิเคราะห์ไปนะคะว่ามันโอเคไหมดีไหมไม่ดีตรงไหนจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไรแล้วก็อาจจะศึกษาเรื่องของ Alexander Technique เรื่องของโยคะเรื่องของการเต้นรำการเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกายก็จะทำให้เรารู้สึกจะช่วยในเรื่องของการตำแหน่งของร่างกายที่มันดีขึ้นอาจจะไปเรียนร้องจะได้ช่วยเรื่องของการโปรเจกต์เสียงเวลาซ้อมหรือว่าช่วยเรื่องในเรื่องของการหายใจแล้วก็อาจจะไปขอเรียนเพิ่มเติมกับอาจารย์หรือ conductor อะไรต่างๆ So that was a long thing, but basically those are the three chunks. I would say for myself that I spend the majority of my time in the score study thing. That really takes up the majority of the time. And as you become more experienced, the emotional side of it is kind of happening in sync. And the technical side of it also, the more experience you have, the less you're having to worry so much about the technique. But I do still work, on my technique, and I'm always thinking how can I make it better, and I'm always analyzing what I'm trying to do. ก็ต้องคิดวิเคราะห์อยู่เรื่อยๆนะคะเป็นระยะว่าอะไรที่เราจะสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้อีก Yeah. So yeah, that's my kind of my philosophy. So in a hour and 20 minutes, you got it. I think I missed the last part that you said. เวลาที่มีประสบการณ์ conduct มากขึ้นเราเตรียมเพลงในเรื่องของ head มากๆและในส่วนในเรื่องของ heart เนี่ยเวลาที่มันมีประสบการณ์มากขึ้นมันก็จะเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของประสบการณ์การอำนวยเพลงพวกนี้มันก็เป็นเรื่องสำคัญก็ต้องให้เวลาตัวเองด้วยก็สรุปจบใน1ชั่วโมง20นาทีมีคำถามอะไรไหมคะท่านผู้ชมWe don't have a big audience tonight. Maybe it's the holiday. Probably, yeah. Yeah, I'm sure they'll come back and watch. Maybe they can. ถ้ามีคำถามอะไรก็หลังจากนี้ถ้ามันมาตามดูทีหลังก็เมสเสจมาถามหรือว่าถามในคอมเมนต์ก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวจะ follow up ให้ I was telling the audience to if they come back and watch the video later, just leave questions in the comments and then I'll get you to answer or something. Sure. Or if they want to, they can get in contact with me on one of my social media or my website, and I'd be very happy to talk with people in more depth about things that I shared today. ก็ถ้ามีคำถามหลังจากนี้ก็ถ้าไม่ถามมาในตรงนี้ก็จะสามารถถามไปติดต่อคุณโจนาธานได้ทางเว็บไซต์ของคุณโจนาธานนะคะ jonathanmannconductor.com and your social media as well, right? Your Facebook? Yeah, Facebook. My Facebook page. Do you have it? It's I think it's I'm not sure. It may be J Mann Conductor on Facebook. That might be it. Or Jonathan Mann Conductor. People search for Jonathan Mann Conductor. Let me look. ก็มีเพจด้วยนะคะโจนาธานคิดว่าเป็น Jonathan Mann Conductor ลองเสิร์ชดูได้ค่ะ and you also have that Thai Conductors Forum. You run that page too, right? Yeah, Thai Conductors Forum as well. Yeah. Thai Conductors Forum ก็เป็นเพจอยู่บน Facebook นะคะก็เข้าไปดูได้แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามมาได้เช่นกัน Yeah. Well, thank you so much for spending your precious time with us. No, it's a pleasure. Yeah, we learned so much. Last time that you talked you spoke at Chula, you only talked about the head part. Right. So now you good. completed your trilogy.
Excellent. Yeah, completed the trilogy. So there we go. If we're linking this to Star Wars references. Yeah. Yeah, because there's so many useful, important techniques and especially the analytical part of the score studying in all the heart and hand, all three parts, which is very practical too. Oh, someone is asking if you have a course like conducting course. Yeah, so we're hoping to organise another Thai Conductors Forum in the next year, in the early part of the year. So if you'd like to know about it, please go to follow our Thai Conductors Forum Facebook group. Also, I organise some online conducting courses. And those are under the organisation, the Cardiff International Academy of Conducting, and there's also a Facebook group for that. I'll just send you the name of that if you want to put that up on the screen. And yeah, so we organize, at the moment we're organizing virtual Zoom masterclasses. So we'll be announcing our next courses very soon, but they're going to be taking place again in February and March next year. So yeah, if people would like to find out more and go into more depth on the things that I've talked about, there will be some opportunities coming up for that. ก็มีจะต้นปีหน้าก็จะมีสอน conducting นะคะที่เมืองไทยก็หาข้อมูลได้จาก Thai Conductors Forum เป็นกลุ่มแต่เข้าไปถามได้แล้วก็จะมีที่เรียนเป็นลักษณะของออนไลน์ด้วยก็อยู่ลองเช็คลองดูที่ Cardiff International Academy of Conducting ก็จะมี information อยู่ในนั้นก็จะเป็นช่วงต้นปีเหมือนกันนะคะกุมภาพันธ์มีนาอะไรแบบนี้ But yeah, just to sort of finish, I would just say that if you want to be a serious conductor, you're always going to be preparing to conduct. It never stops. It's constant. The only time that it stopped for me was during the lockdown for a little bit, and it was very strange. It was quite nice in a way to be able to have a little bit of time to do some other things and to have more time to devote to areas of my music making that maybe I hadn't had much time to devote to. But in the last few months, it really has been just back to normal, constantly a new piece that I have to think about for the next week or in 2 months or 3 months time. And I absolutely love it, and I feel very grateful to be able to do this, ก็คุณโจนาธานก็ฝากไว้นิดนึงว่าเป็นคอนดักเตอร์ถ้าจะเป็นคอนดักเตอร์ที่ดีต้องสตาร์ดี้สกอร์ตลอดเวลาก็สำหรับตัวเขาเองก็มีดูโน้ตอยู่ตลอดเวลาเช่นกันแค่มีแค่ช่วงเดียวช่วงโควิดแรกๆที่แบบรู้สึกมันสถานการณ์มันแปลกๆตอนนั้นก็แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งดีที่เขาได้มีโอกาสหยุดพักแล้วก็ได้ทำงานในส่วนอื่นบ้างแต่ว่า 2-3 เดือนหลังมานี้ก็งานก็เริ่มแน่นกลับเข้ามาอีกแล้วนะคะก็ต้องมาสตาร์ดี้สกอร์กันเพลงใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาyeah, thank you so much for being with us. Those are not short, issues or topics that it's like lifelong learning and all the experience, and I can see how difficult it is trying to put it in a package and talk about it in 1.5 hours. So thank you so much. It's a pleasure. Thank you for having me, and yeah, I'm wishing all the conductors every success, and that you'll all be able to make music, especially right now during these difficult times. I wish everybody a lot of good wishes. ค่ะก็ขออวยพรให้คอนดักเตอร์ใหม่ๆนะคะก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ดีค่ะโอ
Okay, all right. Thank you so much, and I'll talk to you later. Thank you. Sure, thank you, Captain Claire. ขอบคุณค่ะก็ก็ได้ความรู้มากมายนะคะก็อย่างที่เมื่อสักครู่นี้บอกคุณจุลธานว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่อง Scott Study เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นใช้เวลาแล้วก็ประสบการณ์กับมันมากแต่ว่าก็เป็นสิ่งยากที่จะมารวบรวมแล้วก็พูดใน1 ชั่วโมงครึ่งได้แต่ว่าคุณจุลธานก็เต็มที่กับเรามากเช่นกันก็ขอบพระคุณนะคะสำหรับทอล์คครั้งต่อไปวันอังคารที่22ธันวาค่ะแล้วก็มันก็จะเป็นช่วงใกล้คริสต์มาสแล้วก็เลยเชิญคุณพ่อเดียนะคะบาทหลวงบุญชรัตน์สุขสว่างก็จะมาคุยกับพวกเราในเรื่องของดนตรีในเทศกาลคริสต์มาสก็เบื้องหลังเพลงคริสต์มาสต่างๆแล้วก็หมวดหมู่ของเพลงคริสต์มาสทั้งเพลงโบสถ์เพลงไม่โบสถ์อะไรต่อมีอะไรแล้วก็เรื่องเล่าเกี่ยวกับเพลงคริสต์มาสเล็กๆน้อยๆต่างๆที่เราจะได้รู้จักกันก็เป็นวันอังคารนะคะที่22ธันวาคมก็เวลา 19:30 น.เหมือนเดิมช่องทางการไลฟ์ก็คือช่องFacebook CU Art Culture แล้วก็ CU Symphony Orchestra ค่ะตามดูย้อนหลังกันได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะเจอกันวันที่22ค่ะสวัสดีค่ะ